Nangli ta Karbi bo dei. Mate nangli Bengali ma? Mate nangli ha Bihar pen kevang a-Bihari ma? Kali bo. Tangte nangli Karbi pu chematha pen, Karbi ave aphik ne longdo pu chematha pen, non nangkeleji July 11 arni Phelangpi along chetongdun-etpo pusi neli ning thelo lapen chetongdunvek nangji. Nangli along tangka maha avedet tahai, mate nangli along tangka maha dopik tahai. Mate nangli kethek kere avedet tahai, mate nangli kethek kere dopik tahai. Seta lahai chelang nangnelo. Lapen nangli Christian tahai, mate nangli Hindu tahai, mate nangli kopine aron kimi tahai. Puvoiphit sitame lahai chere dhorom chelangle pin pen, party isong chipupe pin pen, non nangkeleji tarik 11 July achiklo Phelangpi along kachesong arni nangli Karbi pu chematha pen hadak chetongdunpo pusi ning thelo lapen Karbi arat do-an sitame hadak apor chipidun-et pen chetongdun-etpo pusi non PGR VGR katharleji aphan ha Bihar pen kevang Bihari atum aphan kethungji kachesong apor along nangli chipidun pen hadak dunpo pusi ning thelo. Kardom. We want justice! We want justice! No eviction, no rest.